Bonjour, bienvenue sur Boréal Camping. J'étais à l'entrée d'un petit sentier, puis il y a quelqu'un qui l'a battu en motoneige finalement. Fait que la séance de raquette va être moins intense que prévu. Fait que peut-être me rendre au campement un petit peu plus de bonheur que je pensais. Ce qui n'est pas de mauvaise chose. On va ramasser notre stock, puis on va y aller. Passablement plus facile que prévu. Quoique, c'est pas dur égal partout. Le fond est traite un petit peu. Je comptais sur la neige pour mon eau, là, puis yesh! C'est de même partout. On va creuser un petit peu. Oh. Fait qu'aujourd'hui, pas de traîneau. Petite sortie là, très minimaliste. Là. Un petit setup de tente chaude très léger. On parle de petit peu en haut de 8 livres pour le poêle et la tente. Ouais. Donc on va se rendre en haut. Une fois en haut, ben là, ça va prendre des raquettes. Parce qu'on s'en va hors sentier.
conditions de neige ici sont plus ou moins bonnes. La neige veut comme pas se taper solide. Une chose qui peut aider, c'est d'y laisser le temps. Ça que je l'ai foulé, ben peut-être je vais aller me chercher une coupe de petits arbres pour mon bois cette nuit. Ça va y avoir laissé le temps de durcir un petit peu. Fait que, j'ai ressorti la bonne vieille Silky. Ça fait un petit bout qu'on l'a pas vue celle-là. Fait que j'ai spoté 2-3 arbres pas trop gros en arrivant. J'ai justement la Silky puis mon couteau. J'ai pas amené de hache à rien, que ce soit le plus léger possible. Ça a l'air énorme et lourd, là, mais je vous dirais que 75% du volume, c'est mon sac de couchage puis la tente. Le reste, ben, c'est plus l'équipement de camping, la bouffe. Pas besoin d'aller bien loin. Ça sera même pas dur.
parc épique, beaucoup de dommages. C'est triste. Vous voyez les sections à nu, là? On en voit sur des arbres vivants là-bas. Là. C'est les porcs épics qui mangent l'écorce. Donc, c'est triste. Ah ben, regardez, on a le coupable direct là. Direct ici. On voit l'arbre qui est presque tout dénudé là. Puis en haut, ben... Bon, ben, je vais revenir avec la paquette. La paquette, elle peut zoomer un petit peu. Hein. C'est pas vraiment des créatures qui se déplacent vite, fait que des bonnes chances qu'on l'attrape au vol. Bon. Ah ben, il mange encore.
Le plan, c'est de mettre un petit foyer portatif dehors, puis faire la bouffe là-dessus. Mais là, il commence à faire fret. Martin de l'Aventureur a fait un beau vidéo sur les scies. J'aimerais rajouter un petit quelque chose. Une autre bonne façon d'avoir un bon support pour couper, c'est carrément sur la neige. Toujours en supposant qu'il y a du dégagement amplement en dessous. Hein? Mais ça va très bien.
souper. Bon filet de doré. Ah, mon cousin Patrick est venu me porter ça hier. On va y faire honneur. Oh, je pense que ça va être assez ça. So. Mur. Panier maison. Je pense qu'après ce soir, on va faire un petit ménage. Ouais, ça c'est agressant, hein? C'est pas tout ça. Faut que j'aille me chercher de la neige après. Parce que ça va prendre un bon café, je pense. Fait que tantôt, en arrivant, j'ai vu un petit sentier où il y avait pas mal de trafic. Là.
Donc on va installer notre garde-pro là. Mettre notre pied de frontal. Voilà. On va être en business. Fun. Il y a des pipis partout. Il y a plein de trails. Fait que, en revenant d'aller installer la garde-pro, ben j'ai replacé les affaires un peu. Hein. Je fais refondre la neige pour pouvoir faire du café demain. Ou peut-être même à soir, je sais pas. Comme vous pouvez voir, c'est plus compact un peu. On n'est pas dans les volumes, mettons, de la Raven Nest et tout ça. Mais par contre, si on veut juste avoir un endroit pour dormir, faire sécher son linge, puis c'est parfait. Fait que la tente, c'est une Nature Hike Opalus 2 que j'ai converti en hot tent. Le poêle, c'est un Light Outdoors. Comme c'est là, il est en configuration 12 pouces. J'avais commandé un kit pour faire la configuration 12 et 18 pouces. Mais là, vu que c'est relativement doux aujourd'hui, je m'étais dit que 12 pouces ferait la job. Je mets un ou deux petits rondins au 40 minutes à peu près, là. 35-40 minutes. Quand ils sont plus gros, ça s'étire un peu, là. Puis je garde facilement aux alentours de 20. Là. C'est pas crevant. Si on se met la main dans le top, là, c'est peut-être à 25. Là. Mais au niveau de ma face, là, c'est un beau petit vin et c'est confortable. Là. C'est bien vivable. Fait que ces kits-là, ils pèsent un gros 8,2 livres. C'est quand même pas pire pour une tente chaude avec un poêle, les deux. J'ai éventuellement une autre option qui va s'en venir côté poêle. Celui-là, il y a beaucoup de monde qui a l'air de le trouver compliqué à monter. Hein. Je vous dirais qu'après une couple de sorties avec, 6 ou 7 fois que je m'en sers, c'est rendu relativement facile. Ça me prend... C'est pas vraiment plus long, c'est juste un petit peu plus touché. Ouais. Bon ben, ça va être l'heure de dire bonne nuit. À demain. Oh oui. Bon matin. Oh. Oh, trouver la motivation de sortir de ce sleeping bag-là. J'ai allumé le poêle, là. Yes. Oh.
en briser un autre. Youhou, c'était chaud. Bon. Bon. Je regarde aller mon petit poêle, là. Puis il y a des bonnes rougeurs, là. C'est quand même important, hein, quand votre poêle commence à être rouge, de le calmer un petit peu avec la clé. Un, vous perdez une bonne partie de votre chaleur qui s'en va directement dans la cheminée. Deux, quand ça tire fort comme ça, il y a d'autres choses à part la boucane qui monte dans la cheminée, puis c'est les tisons. C'est une bonne façon de faire des trous dans une tente. Là, il chauffe sérieux. Ah, c'était chaud. Très chaud.
25-30, là. Ok. Pain chaud, oui. Calciné, non. Ça fait faire la provision de maple spread. Oh boy. That's really bad. Là, notre petit tas de bois traditionnel. Le stock est tout ramassé. Je laisse un petit peu d'écorce puis d'aiguille de pin. On peut pas passer à côté ben. On a des images de porc-épic.